gagana o le taeao. Ua ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le suamalie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso o i pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, e toe faatalofa atu le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei itula afiafi ina ua 52 minute e tea i le itula e 6 toe 8 minute e ta i le itula e 7 ina ua maea atu ai ia le tautua ma le auaunaga ia a le tatou polokalame masani aso Lulu taitasi o taua o le ia outou manuia ia e pei ona feagai ai ma le susuga i le alii faifeau, le susuga i le faafeagaiga ia Misi Powena Tagaloa, ia susuga i le alii fomai, ia e pei ona lausilafia ai le tatou polokalame na ia outou manuia i aso Lulu taitasi. Ia lea la ua ou saofai atu foi i lenei taimi, ia ona ua le maua se avanoa o le tatou polokalame o aso Lulu pei ona masani ai, ia sa feagai ma le tamaitai o Ese, ia ma Maina. Ia, ua i ai la sina suiga laitiiti, pei o lea ua ou faaauauina, ia ona ua le maua foi avanoa o tamaitai i le Aso Lulu, ia ae le mafai ai ona tuua ia le galuega faaauau ia e pei ona ou saofai atu ai i lenei taimi. Faaauau atu le tatou polokalame, ioe, o le fasa i le vale, ia ae taunuu. E tele lava ni mataupu, ioe, e agai i ai le talanoa, ioe. Manaia foi nai mataupu ia na ma talanoa atu ai ma le susuga i le alii faifeau, susuga i le faifeau fomai ia Miss Powena Tagaloa i ni nai minute e le i mamao atu nei. Ia ae mo lenei lava taimi talitonu o lea ua maea ona ave le viiga o le Atua ma tapenaina e le susuga i le alii faifeau. Ia manatu o le a tatou solisoli mulivae ai i lena, ia seia paia foi toe minute ma toe taimi o le tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ua 54 minute, toe 6 minute ta le itula e 7 i le afiafi i lenei vaega o le lalolagi, ia o lo o faapea ona matou tautua atu ai mo oe Samoa. Ia, e te taimi o muamua, ia o le a ou agai atu i le tala o le tau, ae le mafai lava ona aveesea ia tala o le faamai feagai ma lenei atunuu, ia aemaise o le tala ave ua avatu i le lalolagi, e le o toe na ma le laina le silasila mio, le sila mio a le lalolagi, i le gata o fuainumera o i latou ua aafia le soifua ma le ola, fuainumera o i latou ua toe faafoisia le malosi, ia ae sili ai foi le fuainumera o i latou ua faapea ona maua le faamai, ioe, ma le toe maua ai se avanoa e toe foi mai i le mafutaga i le ola nei. Ia, ae e ui lava o lea, a o le mea sili ona taua, pe a faamatala le fuainumera o le pasene, fuainumera, ia, o lo o tulaga muamua lava ma tulaga ese le toatele o i latou o lo o faatotoe e le Atua le soifua ma le ola. Ia, e i ai la sou saofai atu i lenei itula afiafi, ioe, e faaauau atu le tautua ma le auaunaga, aua ana le o lena, ia, tatou te le o toe penei, ia, ae ui o lea, ia, tatou te viia le agalelei faasoa o le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola, ioe, o lea lava o lo o maua le malosi, ioe, ia, e faaauau ai le tautua a lana leitio faasalalau le siufofoga o le taeao fou, ia, aua lava Samoa o lo o nopiai i so o se tafa o lenei kelope. Ou te toe faatalofa atu ai i le suafa manumalo o Keriso le lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia, e matou te faatalofa atu ai ia te oe Samoa. Talofa, talofa lava. Ia, a o ana polokalame faagasolo, ioe, e ui lava po o fea lava e agai i ai le lalolagi nei, ioe, o pe tatou te o lava i Saute, Matu, Sasae ma Sisifo, o fea mea e faamatala ai mea tatou te faia, e tasi lava le upu, ioe, tatou te agai i ai e mafai ai ona faataunuuina ia mea tatou te talanoa i ai, ioe, o le upu lena o le alofa. E pei o le upu na e auga i ai le tatou, e oo foi la ina faaiu tatou te agai i le tatou vaai i Samoa, ioe, o le vaai faale-Vaega Faaupufai, o le vaai a le vaega o lo o vaaia, ioe, ma i ai le Malo i le taimi nei, o le vaai faale-Ekalesia, o le vaai faale, ioe, faigamalo, ioe, ma faiganuu, aemaise foi i totonu o aiga. O le a sau silasila, o le a lau vaavaai, o fea o taoto ai le upu lea o le a tatou talanoa i ai i totonu, ioe, amata mai lava i aiga, faasolo mai i faiganuu, aemaise foi lenei atunuu o lo o matou o nonofo, ioe, o le a se vaai a lenei atunuu Amerika i le upu lea? O le alofa. E faatupu manatu, e faatupu lagona, ia, ma le vaai a le tagata lava ia, po o fea tonu o lo o taoto ai le alofa feagai, ioe, i totonu o tatou aiga, ioe, o nuu ma afioaga, i totonu o ekalesia, i totonu o faigamalo, ia, pe a mavae le pese lea. You bring joy to my heart. Ease my pain when I hurt. You bring laughter to my tears. Truly, you're my Samoan girl. When you smile for me in the sunlight, and wear a flower in your hair. And when you dance for me under the moonlight, I know you're my Saibon girl. Dance for me, dance for me, my Teine Samoa, my Teine Samoa. Smile and say, smile and say, my Teine Samoa, my Teine Samoa. Oh, you're the star of my heart, a woman that I love. Dance for me, dance for me, my Teine Samoa. When she kisses me and touches me, there's no other to compare. And when she whispers sweet words in my ear, she's the answer to my prayer. Dance for me, dance for me, my Teine Samoa, my Teine Samoa. Smile and say, smile and say, my Teine Samoa, my Teine Samoa. Oh, you're the star of my heart, the woman that I love. Come to me, dance for me, my Teine Samoa. Dance for me, siva siva lailoa, my Teine Samoa, Teine Samoa. Smile and sing, my Teine Samoa, Teine Samoa. Oh, you're the star of my heart, the woman that I love. Come to me, siva siva lailoa, my Teine Samoa, Teine Samoa. Come to me, siva siva lailoa, my Teine Samoa, Teine Samoa. 1 le minute tea i le itula e 7 i le afiafi o le aso fia lenei, aso 10 o le masina o Fepuari, lona uiga o le masina lona lua o le tausaga, uma Ianuari, le uluai masina, masina lona lua, oka oka e se saoasaoa o le taimi, e le i umi lava ona uma atu le tausaga fou ma le Kerisimasi, ia lea ua uma le masina, uluai masina o le tausaga. O lona uiga, ia, tatou tilotilo i ai, e fa'i foi la o le televave o le taimi ma le tausaga, ia, a o le faitau o le taimi o le soifua ma le ola avea. Se i ou amata atu pea i le faamai e tusa ona i ai ia i nei atunuu o lo o matou pei o lea numera muamua Amerika i le fuainumera o i latou ua aafia le soifua ma le ola, ia atoa ai ma i latou ua o atu lava ma le toe o mai. Tala faanoanoa, ia ae le tatau ona tatou faanoanoa ai, ioe, e faia lava e le Atua taimi lelei mo i tatou, e ui ina o tatou aafia i tatou i le malaga a le maliu ma le oti, ae a o tatou vaavaai lava i le agalelei faasoa o le Atua, e leai lava se aiga o i tatou i le taimi nei i le faamai, ua toatele atu ni tagata maliliu o se aiga i nai lo tele atu i nai lo tagata o lo o faatotoe. A tatou vaai i le itu lena, tele pea i tatou o lo o faatotoe, toaiti ua avea le soifua. Tatou te oo loa i le itu lena, leai la se mea tatou te, ioe, tatou te fiafia pea ma olioli, ia, ona o le alofa faasoa o lo tatou Matai, e faaitiitia ai le fuainumera o le toesea, ia, ae manino foi, po o le a lava le maliu ma le oti, a o le mea manino, e le faapea o le a maliliu ma toesea le ola, ae o le a le toe tulai mai nisi e suitulaga ia i latou. A o le uiga lea o le foafoaga matautia a lo tatou Matai, maliliu atu ae fananau mai. E maliliu atu ae fananau mai. O lona uiga, e leai se taimi o le a faapea ai a mea, ioe, ua leai ni tagata i le lalolagi. E le gata o le toatele o i tatou e faatotoe, e maliliu atu, ioe, toalaiti, ae toatele foi le fananau mai, ioe, i le aso ma le aso ma le aso. E le misi se aso, le misi se aso ma le tagata maliu, e le misi foi se aso, ia, ma le tagata faaopoopo mai. O le a la le isi mea e oo mai ia i tatou? E le o le viiga sili lea tatou te fiafia i ai, ioe, ona o faiga ofofonia a lo tatou Matai. Tala o le tau, vaaiga o le tala o le tau feagai ma i matou i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou o tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Vaaiga o le tala o le tau, le talafatai o le Matafagaumi, ia po o le City of Long Beach i Los Angeles, California. Lea o lo o faailoa mai le tala o le tau i le taimi nei, 55 degrees Fahrenheit lona, ioe, mafanafana, ia, po o lona malulu i le taimi nei, 63, ioe, degrees Fahrenheit lona maualuga, 46 lona maulalo, feagai ma le aso. Ioe, lagi lelei le po, ioe, o lo o vaai atu e tumau uiga o le tau seia paia le vaeluaga o le po a nanei. O taeao o le aso tofi i Auaoa, ioe, e tele o taimi o le aso taeao, i ai nai timu toulu solo i le lenei vaiaai. 66 degrees Fahrenheit lona maualuga, 54 lona maulalo faamauina. Aso Faraile, lagi lelei le aso Faraile, 66 degrees Fahrenheit lona maualuga, 48 lona maulalo faamauina mo le aso Faraile. Faapena foi ona toe foi i le vaega o le tau i le auaoa, ioe, 80% auaoa o le aso Toonai, 64 degrees Fahrenheit lona maualuga, 48 lona maulalo faamauina mo le aso Toonai. Aso Sa, ia faapena lava ona felafoai o le Aso Sa, ia pau mai ai le aso Toonai e auaoa, Aso Sa lagi lelei, leai se ao e faalavelaveina le sulu o le la i le Aso Sa o lo o lumanai nei. Ia, ona faasolo atu ai lava lea i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tolu seia paia le Aso Faraile o le, aso, o le vaiaso fou, lagi lelei, ioe, le vaiaso fou ma amata mai ai le Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, 70 degrees Fahrenheit, 48 lona maulalo, faapena foi le 70, 48 le maulalo i le Aso Tofi, ia faapena foi le Aso Faraile, 72 degrees Fahrenheit lona maualuga, 52 lona maulalo faamauina mo le vaiaso fou. Se vaaiga na o le tala o le tau mo le aso, ioe, o lea o lo o faailoa mai 40 minute tea le itula e 6 i le itula i le taeao na oso ae ai le la, ia, o le 33 minute tea le itula e 5 i le afiafi nei, ia na goto atu ai le la 10% le avanoa, ioe, e te ulu, e toulu vavasolo ai nai timu i le vaaiga i tua atu o le tau, o le tala o le tau i le aso. Ioe, 73% ia le susu o le ea o lo o faailoa mai i le taimi nei ma le savili, ia pei ona ou fai atu e i ai lava matou fua savili e tu i fafo o le matou, ioe, le palaau lea i fafo, ia a ua pona ua pogisa ua le iloa atu. Lona uiga tatou o ai i le tala o le tau pei ona tuuina mai o le savili agai atu i le itu i sisifo 5 maila i le itula lona saoasaoa. Ia, o le vaaiga lena o le tala o le tau i le taimi nei, ia, mo lo outou silafia Samoa, po o fea lava se vaipanoa o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Ia manatua foi o Amerika o le atunuu tele, ia o le tala lena o le tau feagai, ia, ma lenei vaiaai atoa e aofia atu ai ia nuu ma aai tu tuaoi, e i ai le City of Carson, ia o Lakewood, faasolo atu agai i le Orange County, ia e pei o le tala lena o le tau o lo o e aofia ai uma ia lea vaega o lenei vaiaai. Ia, o nai vaaiga lena, tala o le faamai pei ona faailoa atu, ia, afai na outou maimoa mai ma silasila mai i le vaiaso na tea nei, Aso Toonai ma le Aso Gafua, ia, o toe sauniga, ia ma tuu atu ai loa, ia, ma lagomau ai loa le susuga i le toeaina faatonu, ioe, malolo penisione malolo manumalo i lona oliolisaga i lona lagomau tumau i le aai o Green Hills, ioe, faasolo atu i Palo Verdes, ia, pei o i ina e i ai le fanua tanu lena sa lagomau ai ia lea foi auauna aoga o le tatou atunuu, ia e le gata i totonu o le Pulega ma le Matagaluega i totonu o Amerika lava ia, a o lona itu aoao, Ekalesia aoao, ia o se tamalii iloga e le gata o ona uiga tausaafia, o lana galue i totonu o le Ekalesia Aoao, i totonu o Ekalesia sa galulue ai, o le Pulega ma le Matagaluega, leai se isi e oo lava i Ekalesia e le o se EFKS, ioe, e latou te silafia uma i lenei vaiaai. Ia, e le gata o uiga tausaafia, a o faleaoga e aoao mai i le soifua ma le soifua, le ola aoga o lenei tautua, o lenei auaunaga, lenei auauna, ia, ua i ai le valaau a le Atua, ia, ona o le faamai e pei ona lausilafia e tagata uma. Lea, ia, e toe avatu pea faamafanafanaga i le tina ia Eseta ma le nofo a alo, ia, e tusa o le taimi, aua o taimi sili la nei na faigata, pei na manaia lava i le taimi foi lele e le i teuina ma tuuina le tino o le tama i le eleele, ia pei sa talitalie faatasi, ia ua taape nei la aiga, faasolo ina o ese, ia le o toe i ai, ia o pei o taimi faigata ia, ia e afua ai ona taumafai atu se tatou tala, ia Eseta, ia ma le nofo a alo ma le fanau pele, ia faamaise pea le Atua, ioe, i le aiga faanoanoa i le taimi e toe oso ai le la, ia ma mou atu ai le faanoanoa. Fai mai lava upu a le Tusi, amuia e faanoanoa, ia aua e faamafanafanaina. Ia, pei o nai tala na o le faamai ma le toatele. Matou o atu nei la i luga i le fanua tanu, ola sole, le mea o le maliu e fou, e faasolo ae i le isi i luga i le alu agai i luga i le matie, toe omai i lalo i le mea sa o lo o lagomau ai ma teu ai si toeaina. Ia se mea o le maliu i autafa atu ua uma ona teu. Ioe, e te silafia lelei lava le vaega e fou ona o teu fugalaau ma e le i leva ona o ese ai. Oka oka e le mea o le maliu. Ia, o lona uiga, e le na o Samoa, ia ma tagata ma so o se atunuu. Ia, pei o nai vaega o nai otootoga na o tala o le faamai, ia feagai ma i matou i lenei vaega o le lalolagi o lo o matou tautua atu ai. Te moni e ua tasi lau upu se i teu lo faamaoni. E le aoga ona faamaamulu se faiga faamalosi. O le mea lea aua ai e te ita faitau te moni e au. Ua leva aso ta te tea e le galo oe lo'u fatu. E moni ea ua sui lou loto o si a'u taumate ae le mailoa. Tailo la ia pe tasi pe lua ae sili lava lena muamua. O nai upu ia o te fai atu ai ia pe moni ea ua tasi. Pe moni ea ua tasi lou loto se i nofo i tamale faaolo. Aua o faiga sa masani ai i aso ia ua tuanai. Momo ngai a avea taua funae ma tino e tasi. Ona e talitonu ai loa lea o ita lava mo le lumanai. tasi pe lua ae sili lava lena muamua. O nai upu ia o te fai atu ai, Dia pe moni ea ua tasi. Ioe siufofoga matagofie o le alii o Jerome Gray, ia e pei ona outou faafofoga mai ai i le pese e pei ona ona taina atu. Ia, o lo o i ai telefoni o lo o mai a o lea o lo o feagai ma le ia ae se i ia. O le aso pei ona ou faamatala atu le feagai ai o le o le tatou polokalame e fasa le vale a taunuu. O le mataupu tatou te talanoa i ai i lenei aso, o le a lea mea tau o le alofa? O le a, ioe, tatou te talanoa soo lava i ai ma te faamatala, ioe, o le taamilo atu ai i lea mea faamatala, o le a le alofa? E faapei ona tatou, ia a oo foi i le Tusi Paia e popoto i tatou e faamatala le mea e tau o le alofa. E faamatala ituaiga alofa eseese e tolu pe fa, ioe, ae le o le e le o le faamoemoe lena o le tatou polokalame, ioe, o lou aumaia o le upu, ioe, lea e i ai le upu o le fileo, o le agape, o a upu na e faamatala mai o le a le ituaiga alofa. Tatou, ioe, pei e le o i ina e agai i ai le agaga o le tautua, ae faamatala mai e i tatou le upu tau o le alofa feagai ma Samoa mai anamua, seia oo mai i le Samoa i le taimi nei, Samoa e nofo i fafo ma lana vaai i totonu o le atunuu na soifua ma ola mai ai. Ae faapefea le alofa feagai ma le Samoa e le i oo muamua i Samoa? Ioe, o lona uiga e vaai i outou alo ma tatou fanau, o fea tonu e faamatala ai le upu lea? Feagai, ioe, e le gata o le alofa na tapena mai ai Samoa anamua, Samoa i le taimi nei, ioe, ia, ma le Samoa ua, ua, ua motu mai ma le taula, ua alu ese mai ma Samoa, ia o lea la ua sau nofo i fafo. Lea pei e i ai au lea ou te, ou te saofai atu i le taimi nei, o le a le vaai a le tagata ua alu ese ma le tofi, ua aitaumalele, o le a lana vaai i le mea, le a le mea e tau o le alofa? Ia ma le alofa o le Samoa e le i oo muamua i Samoa. O lona uiga, tatou te oo, e tatou te vaai foi la pei o le mataupu lea e masani ona talanoa ai le Tagaloa tradition, ia o le upu foi lele o tatou taape mai, ioe, mai le atunuu, ia po o le diaspora, po o le diaspora, ia e pei ona o lea e masani ona talanoa ai le tatou mataupu ananafi. O le a la le vaai a ituaiga tagata eseese ia i le upu lea o le alofa? Tusi Paia lava ia na te faamatala, ioe, e na te pei e atoa i le Tusi Paia, ae le aua la tatou te vave o i le Tusi Paia, ia ae se i aumai o le a lau silasila ma lau tagatagai. Se i faamolemole a o faalogologo mai le tina o le tamaiti Soli, vaai le telefoni na e valaau mai ia Sonia e a foi faamolemole valaau atu i ai, o lea se i uma ona ou alu atu na ou telefoni atu lea faamolemole. Ia, e pei e faapena ia le tatou mataupu o lenei aso, ae se i ou agai atu ai se i ou faatalofa atu i le toatele o i tatou mafuta mai. Seupepe Tauvao, malo, se isi le feiloai mai, ia o lo o faatalofa mai, ioe, ioe, ke ke ofo la e toe faasee lava, ia malo Seu, faafetai tele ia le mafuta mai. Pearl Campy, ia hello, Seupepe, ia na foi o lo o faatalofa atu ia Soli. Le Malu M Iputau KS, malo uso a Avele, alofa atu. Le Malu, ia faafetai o lena e te iloa mai ia si uso Lila lea na mafetaui anapo, mafoe toatele le au Avele o le tatou, ioe, tamaiti o le puataunofo lea ua matou feiloai i luga nei, faafetai tele. Le Malu Iputau, faafetai tele ia le mafuta mai. Puava Alefosio, ioe soifua manuia, o lo o faapea foi ona faatalofa atu Puava, malo faafetai le feiloai mai. Felepele Masoe, faafetai uso o a mai outou i lena itu o le lalolagi, ia alofa atu i le tatou aiga i Aukilani. Faafetai tele Felepele Seiuli, ia le feiloai mai. Talapeili, faafetai le failautusi, ia malo, malo le folau manuia. Ia, e le i tai maua ae a se isi o tatou i le Koviti, ioe, ia, e lelei lava le faifai lamu, faifai lamu aua le soona feoai ma, ioe. Ua fai atu nei lau tala, uma lelei le weekend lea na uma atu nei o ou agai i le mea lea pei sa taumafai atu lava Aso Toonai, Aso Sa ma le aso ananafi, ia, o aso na na tumutumu ai ia le aai o Kasone, ia le aai o Carson i le vaega lea o le maliu o si o matou tama, ioe, penisione manumalo, ioe, i le tama ia Aliki. Ia, a o le mea e talosia i lea tumutumu, ia aua, ua ou faafetai lava la ua uma o tasau lava toe quarantine lava ita i le fale ma, ia, lea la e oo mai le taimi nei, ta te le i faalogo atu lava o mainiini mai le tama, a, ia atonu e maini lava i le moe loa le mea sosoo, ia ae faafetai i le Atua o lo o mafai ona aumai pea le malosi, ioe, e faatinoina ai feau ma galuega. Tils Walker, talofa Tuilaepa, ia malo foi Tils, o le tina, le tamaitai, ia po o se alii foi, ia o lea ou te vaavaai atu i lou ata, ia faafetai te oe le tina, ioe le tamaitai le mafuta mai i lenei vaega. Taulelei Fereti, soifua manuia, manaia le polokalame faalogologo atu, ia from Modesto, ia faafetai Taulelei, malo le soifua manuia, faafetai foi i le feiloai mai, ia o locals, faafetai tele le feiloai mai. Monty Tamani, talofa uso, o a mai oe ma le aiga, ia ua lolo foi aso e le feiloai, ia alofa tele atu mo oe ma le faletua ma le nofo alo. Pearl Campy, love, alofa, a mix of emotions, behaviors and beliefs associated with strong feelings of affection, unbreakable, unwavering protectiveness. Manaia, tele, tele upu ia ua faamatala mai ai e le tamaitai po o le alii o Pearl, ia le upu lea o le love po o le alofa. Ioe, manaia, manaia ia le... A o i ai foi se faafeagaiga, ioe, na te tuu atu lau faafeagaiga na te faamatalaina i le vaega faatusi paia, a o lau lava polokalame, e mulimuli lava tatou o i le Tusi Paia na te, pei tatou te vaai i le vaaiga lautele. Aisea? Ia pei la o le ituaiga vaaiga lea, ioe, le mea lea e masani ai tatou, hello babe, hello honey, I love you. Pei o le vaai lalata lena, lea pei la ou te vaai atu lea aumai le uiga o le alofa, mo mea o mixed emotions. O mea faapena le feagai o le tama ma le teine, o le feagai o le tamā ma le atalii, o le tinā ma lana fanau, ioe, e atagia uma ai lava vaega o le upu lea tatou te talanoa i ai, o le alofa. E ala ona ou fiafia tatou te talanoa i le upu lea, sole, so o se isi lava e talanoa, e talanoa lava e le mafai ona alu ese ma le upu lea. E alu alu lava e faamatala e faamatala mai o le alofa. Ae manaia la le tatou talanoa i ai, o fea tonu o taoto ai le upu lea feagai ma le soifuaga i aso faisoo, ioe, o mea tatou te faia, ioe, o mea e te finagalo i ai, o mea ou te loto i ai, ioe, pe mafai ona o tatou manino o le a tonu. Manaia la lea ua amatamea ia Pearl, lea fai mai Pearl o le, ioe, a mix of emotions, behaviors and beliefs associated with strong feelings, emotions, ia ma lena ma mau mea lea lea faamatala mai. Manaia la, manaia o lea ua tatou amatamea i mea ia. O fea tonu e faamatala mai ai? E faafefea ona faamatala mixed emotions ia i totonu o faalavelave o aiga? E faafefea ona faamatala ia strong feelings ia i totonu o le faa-Samoa ma ana faalavelave, o le alu o le sii, o le ave o le sii. E faafefea ona faamatala ia mea? o mixed emotions, ia o feelings, o le a lava le ituaiga pei ona aumai e le tagata e faafefea ona faamatala mea ia. Ioe, pe a oo ina tapena faalavelave o aiga, a o tele o tapenaga na, e matua alovao ai lava le isi tagata. A, e matua alo, ioe, alo toele ai lava le isi tagata. Ae a talanoa la i le upu lea o le alofa, ae, sole, faamatala mai, faamatala mai, e oo le vaa i Salelologa ma toe foi mai i Tutuila, ioe, ae le mafai ona uma le susua o le faamatalaina o le upu lea o le alofa. Pe ua ou amata atu i mea nei o faalavelave, tatou te tilotilo i ai po o fea tonu o lo o taoto ai le upu lea o le alofa, feagai ma mea nei o faalavelave faa-Samoa. Lea la ua agai mai ia le, ua sau le faamai, sau ai ma le ituaiga faiga fou lea fai mai, o i lea ua aumai ai, ioe, e toe teuteu ai ia mea fai a le tatou mea o faalavelave. Lava le toasefulu e o i le maliu, ioe, lava le nai, aua le toe avea pei ona masani ai. Mea uma ia, e lelei le au i ai o le tatou vaai, e faamatala ia i tatou, leaga e alu alu at the end of the day, o le upu lava lea e tulai mai. Ioe, pe toatele tagata e o i le maliu, pe na o le toalima, pe na o le toasefulu, ioe, e alu alu lava, e faamatala lava i le upu lea, o fea o lo o taoto ai le fuainumera. Tatou o i le toaselau tagata na masani ai i mea nei o maliu, ova atu i le 600, ova atu i le 400, a tautaua tele ma se tagata iloga, e faitau 500 fai o le falesa o fafo tumu. Ina ua oo mai la le faamai, ioe, ia pei o i ina na iloa ai ua tatau tiga alofa le isi tagata nofo i le fale, ioe, ae fai mai e ave ona alofaaga, ioe, ae tiga alofa ma nofo i le fale. Tatou matamata lelei i ai i le aafiaga o le faamai, ioe, ma mea uma lava nei i totonu o tatou aiga, i lenei atunuu ma so o se atunuu o lo o nopiai ai o tatou tagata, po o atagia ai le alofa i le suiga lea o le tu ma le agaifanua ina ua aafia i le faamai. Aua o tele la lea ua alalaga fai mai, ae, lea la, tasi la lea mea o le oo mai o le faamai, e tuuitiitia ai mea nei o faalavelave faa-Samoa. Ioe, fai mai sau faamatalaga i lea vaega. Tala Peili, ia, o lena, faatalofa atu foi ia te oe, ioe, le Tamaitai Failautusi o le tatou polokalame. Seupepe, o au ia, po o le a le umi ou te nofo ai i Amerika, e le mafai ona aveesea ai lou alofa i nai ou tei la e i Samoa, seiloga lava e tuu ifo lota tino i le palapala, ona ou iloa ai lea ua motusia ai lou alofa i nai ou tei. Matautia la le alofa lea ua faamatala mai e Seu. O le a la le ituaiga alofa lea e faamatala? Emotions? Feelings? Po o le a le, po, ia ua, a faamatala tatou, so lea e leai lava se isi o tatou o le ola nei e le oo ia tatou le mea o le lagona alofa. E le oo ia tatou le mea e tau o le lagona ootia. Ia aemaise la, o le a la se lagona e oti ia te oe alii Seu, ae logo atu le maliu o le tou aiga, uma lelei, na o le valevale alofa lava ae leai ma se maa na togia. Ia, pe faapea mai foi Samoa, ioe, o le, ae oo lava i se $10, se $50 e le i lafoa. O le a la le ituaiga alofa lea tatou te, a, e faamatala ai, ioe, le vaega lea o le tatou polokalame. Ia, pei ona fai atu, e aoga nei mataupu faapea e toe tatou te toe tilotilo totoa i ai i le taua ma le soifuaga, ia, ma le ola lea tatou te i ai i le taimi nei. E le faatopaina le po masina. E pele. i nei muliau i se tofa mamao. O lau aganuu ma lau aia o a taeao. O lau eleele o lou tofilea mai le Atua. O Samoa mo Samoa e faavae i le Atua. E le sua foi se lolo i se popo e tasi. Samoa lo'u atunuu ia tatou tutū faatasi. E toto na masaa o lona malo na tali i lagi. O nai tuaa na masoe i lea aua se lumanai. Palemene o Samoa, liuliu o se tofa. I naunau atu i le i'a, ae maimau ai le upega. O tafaavae na fau mai i le 1962. E nai tuaa ua mavae ma o tatou matua. E poto lava o le tautai, ae se lana tuiama. Tatalo pea i le Atua, auina mai lona agaga. E penina o le Pasefika, ua lauiloa ai. O Samoa mo le Atua e faavae ai. E le sua foi se lolo i se popo e tasi. Samoa lo'u atunuu ia tatou tutū faatasi. E toto na masaa o lona malo na tali i lagi. O nai tuaa na masoe i lea aua se lumanai. E le sua foi se lolo i se popo e tasi. Samoa lo'u atunuu ia tatou tutū faatasi. E toto na masaa o lona malo na tali i lagi. O nai tuaa na masoe i lea aua se lumanai. Siufoga matagofie o le alii o Vili Ieru, ia ma lana au faafiafia, manaia foi upu o sia pese. Ioe, a faafofoga lelei i ai, ioe ma tuli, tulituli matagau upu o le pese, ia e atagia ai foi le upu lea tatou te talanoa ai i le afiafi lenei. Ioe, o le alofa iā Samoa ua tauau ina tafea. Ioe, ia lona mamalu, ioe, ma lona Samoa na amata mai ai. O i tonu tatou amata la i le tupulaga talavou, i le tuaiga alofa lea e tilotilo ae manatua foi, leai ma se isi lava o tatou e le i te i lava ua toeaina pe te i ua loomatua. A, Leai lava ma se isi lava o tatou na te i lava ua, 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 ua tamaloa pe fafine e aunoa ma le ui mai i i le tupulaga talavou. Le alofa la lea e pepese ai tamaiti i tupulaga talavou, lea na tatou ui uma mai ai lava. Ioe, o le ituaiga alofa la lea, lea tatou te tilotilo i ai, le mea lea o le faasaga mai, faasaga atu le tama ma le teine, ioe, ia faapena. O upu lava na e tulimatai, ioe, e seasea faapea faa-Samoa atu, e oo lava i le tamaitiiti e le i aoga, e pei e le, le logo lelei le upu pe a fai atu le tama i lana uo teine, ou te alofa tele ia te oe. It doesn't sounds good ia i tatou, pe a tatou faaaogaina le tatou lava gagana, ae pei e se upu suamalie lea i le tupulaga talavou, ioe, love you, ioe, love you honey, I love you babe, I love you dear, I love you darling. Ah, pei o upu ia e faamatala ai e le tupulaga, ae te iloa la upu ia, leai ma se isi o tatou, e oo lava i le tagata lea ma te tupulaga, e le i faapea te i lava ua 60 tausaga e le i ui mai le 18, 15, 16. Na tatou ui uma mai lava i le mea lea. A o ituaiga, e ala ona ou fiafia ou te talanoa i mea ia, te iloa pei o i na punitia ai le vaai o tatou, a o tatou, ioe, i le mea o le usitaia o tatou matua. I le usitaia o, o ina ia lelei faamuamua, ioe, ona o i la le ituaiga alofa lea. O le alofa lea e pei e aafia ai loa e oo loa le tamaitiiti o le tama ma le teine i le mea ua teen, a, ua faasolo ina i le tau foi lele a tatou ua tutupu fulufulu, ua tutupu ia, le, ua occur le puberty o le tamaitiiti, e pei o i ina e amata ai ona, ona suia ia lagona ma faauiga. O le ituaiga alofa la lea, o le ituaiga upu lea lea e pei ua tatou talanoa i ai, e faaaoga sese, ioe, e tatou, a o tatou talavou. E le mafai ona ou fai atua le polokalame e tusi le lima i le tupulaga talavou, ioe, pe ou te tusi i lau fanau. E leai leaga aisea, na ou ui mai ai foi i mea ia. Lea la ua ta matua, o ta toe tilotilo i mea ia, o le mea e tatau ona au i ai le vaai, o le a se faiga, ioe, e mafai ona lautele ai le tatou vaai ina ia mafai ona fesoasoani, ioe, i le mea na tatou ui mai ai. Aua a i magamaga se isi o tatou fia mama i i le vaisua lea, ia o lea lava e fai atu le tatou polokalame. A o le uiga la ia o le tatou polokalame, ioe, nai mea ia e tatou te talanoa i ai ina ia mafai ona tatou laveai ai, ioe, le tupulaga talavou i le taimi nei. O i e oti atoa ai, ioe, e le toatele, e i ai lava nai tamaiti talavou e manumalo lo latou usitai i o latou matua. Ioe, ia, o i tonu la lea, e ala ai ona ou talanoa atu i le upu, o le a tonu le uiga o le upu alofa feagai ma le tagata. Manaia le aumai o sou finagalo, ioe, i luga o le tatou, aisea e faapea ai, ioe, le tatou tupulaga talavou ma tatou a o tatou talavou, ioe, le a le mea e punitia ai ia, ia, ia le usitai i matua ina ua aafia le soifua ma le ola o tatou tupulaga talavou i le mea lea o le alofa. Le alofa la lea ta te talanoa, o le alofa o le tama i le teine. Ioe. E mafai ona o tatou vaai i ai i le tama talavou ma le teine talavou i ituaiga lagona ia, e ono aafia ai le mea o le faa-Samoa. E ono aafia ai le feagai o mea nei o matua ma fanau. E ono aafia ai i totonu o nuu ma afioaga, ioe, ma mea nei o fanau. O aso ia, e le i, a foi, e le i toa, e le i taatele le mea lea, e le i taatele. Pei e na o faasolo ina 24, 25, ioe, e 21 lava tausaga o le isi teine ma le isi tama, e le i faia ni uo. A o le suiga la lea o le taimi lea e manaia ai le tatou talanoa i mea ia, leaga e tatau ona tatou usitaia le taimi. A o le taimi foi e finau ai, ioe, ma mafaufauga o tatou. Ioe, e finau ai le taimi, ioe, ma, ma, ma le soifua, ma le ola, ma le taimi o lo o e soifua ai ma ou ola ai. O le tupulaga talavou la, e ala ona, ona manumaloina le ituaiga lagona ia, o, o lea faapea o emotions, o feelings, o mea faapena. Ae o le malie, e le na o tupulaga talavou, e oo lava i le isi tagata matua, 60, 70, 50 tausaga, e aafia uma i mea ia. Toe ala la ona na, na avatu le tatou mataupu lea Samoa i lau faafogafoga mai, e taua mo i tatou uma. I love you faalausoo never faamotumotu, ioe, ia e manaia, e malie i le faalogologo a tala, ia, ae pei ona ou fai atu, e po o ai lava se isi o tatou i i o saofai mai i i, na ui uma mea le ituaiga mea lea. E oo loa ina mafuta i le paaga, e pogisa uma lava mea uma. Pe a oo ina, e oo ina faaletonu. A o i le faleaiga le tama ma le teine i le taimi muamua e te silasila lelei i ai, e teuteu le ai. Tiga se meaai foi lele ua ta fia tagolima atu ai i ai, ae teuteu e teu, e le gata o le teuteu laugutu, ioe, e teu le ai, ioe, e feagai ma le, aisea? Leaga foi o lea e tau, tau tapena le auala lea. Ae oo loa la ina tuufaatasia, e oo loa la ina nonofo ma faaipoipo, ua oo i le mea foi lele, ia na vaai lele faufau-mamama, a, le tele o le alu o le, ua le o toe mafaufauina, ia pe toe mafaufau i ni teuga, aisea? A lea ua maua le mea na, a. Ae faafefea lea pe a oo mai se valaau i lo tatou aiga, ioe si au tama, si ou afafine, se o le faalavelave lea o le tatou aiga, ioe, o le, a faapea la o tamaiti talavou foi ia e le i faia ni latou aiga, a lea pei ua mapu mai i ai matua, pei o latou lima taumatau o aiga, a, o i ina la, tatou te vaaia ai le tama talavou ma le teine talavou, ioe, e lelei lana decision making. E lelei ia lana faaiuga fai. Ioe. E muamua lava tapena mea ia na aoao ai, ioe, na aoao ai e ona matua, a o le i faia sona toalua. E oo foi la ina tatou, pei la o tatou nei ua matutua i le taimi nei o fai tatou taitoalua ma, e vevela vevela le alolofa, le alofa o le tama i le tina. E faalua loa ona sau le valaau i le aiga o le tama i faalavelave, nenefu loa ma le vaai a le tina. Ioe. E tolu loa ona sosoo mai valaau o le aiga i Samoa i le tina i faalavelave o le aiga la e, po o le a le fai mai, honey, I love you, ou te alofa ia te oe seia oo mai le oti. Na ona faatolu lava, faafa, sosoo mai faalavelave, e na te i lava lea ua misa i i. A o fea le alofa lea e osi feagaiga ai? Aisea? O i e sau ai i totonu le tatou aganuu ma le tatou agaifanua. Feagai o tatou ma mea nei o faalavelave e satia ai le nofo lelei e afua mai i le tupulaga talavou, e afua mai i le fanau laiti, e oo lava ia i tatou matutua o tupulaga ua fai taitoalua, ioe, ua fai fanau, seia oo mai foi ia i lau tupulaga. Lea ua ou faasoloina, ua 60, faasolo atu i le 65, 70, a o lena lava. E na ona tolu lava valaau sosoo mai a si ou uso mai Samoa i mea o faalavelave, nenefu loa ma le vaai a mama. A o i la lea tatou te tilotilo ai, pe o fea tonu o taoto ai le alofa lea e... E pau lava ia o upu, fai soo faalavelave a le tou aiga. A pe a se i, la e i ai isi vaega la i isi atunuu, ae a pe a se i valaau i le isi vaega. Ia, o upu lava nei tatou te faalogo i ai. Aisea? O fea la o taoto ai lagona? Mea na e le, e le faatauaina ai e le tatou polokalame mea o le alofa i luga o emotions. Ioe, e moni, o tatou uma o tagata ola, e tofu le tagata ma ona emotions, e tofu le tagata ma ona faalogona, feelings. A o i la lea e sau ai le tatou polokalame, i le faatauaina e le tatou polokalame le siufofoga o le taeao fou ma le fasa le vale. Fai mai le fasa le vale, o le alofa lava ia e feagai ma tatou, o o le faaiuga ua sao ona e faia. O le decision making, ioe, o le alofa tonu lena, ioe, e mafai ona laugatasia ai i tatou. O lona uiga, o le, o le alofa tatou te le fausia i luga o le ituaiga alofa foi lea, ioe, faaletino, o le ituaiga alofa foi lea, a o le, a o le mea ua tonu i ai lau faaiuga, o le mea tonu lena e tau o le alofa ua tonu ona fai. Afai tatou saili, fai mai le Tusi Paia, God decided to be a man, to became man. Aisea? Ina ia mafai ona laveai le lalolagi. O le decision making a le Atua, ioe, ia avea o ia ma, ma tagata. O le a le faamoemoe o le tagata? O le a le faamoemoe o le Atua liutino tagata? Ia ola i tatou tagata agasala. Tatou la o tagata soifua ma tagata ola. Po o le a le tatou feita i le tele o faalavelave, pau lava le mea, ia, ia oo, ioe, ia faitau ane ai, ua lafo se tatou maa. Ave ma le malie atoatoa o le loto, po o le pe toeitiiti tau i le lagi le tele, pe si tamai mea lava, pe feoloolo pe tele, o le uiga o le tatou polokalame, ioe, e sao loa tatou faaiuga i mea tatou te faia, o i ina e taoto ai le mea e tau o le alofa. Ina ua, ina ua sao la tatou faaiuga fai. A ua fia ni mea e faaletonu ai a tatou faaiuga? Ioe, o i tau, e sasi loa le tatou faaiuga, ona tatou iloa foi lea, ua, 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 ua amata ona alu ese tatou ma le laina lea o le alofa. Aisea? Ina ua amata ona faaletonu a tatou faaiuga fai. Taua ia o lea mea, ia mo au lava ia. Tatou o e ave sii mea nei o faalavelave, e mafai ona faitauina oe, ae vaai o le igoa o le sii, o le upu o le sii, o le sii alofa. E leai lava se isi mea, tatou te o tatou te alolofa i ai i le aiga. E mafai ona tatou faia upu, vaai, ua ou talia ma le faafetai le sua lea ua aumai, o la outou faaaloalo. Ua ou talia ma le faafetai, o lau pule lea. Ae vaai, tasi lava le mea na aumai ai, matou te omai e avatu le tauau, matou te alolofa. O mea ia, o tupe ia, e le i i ai se faamoemoe matou te toe o ma toe ave ni mea. E moni, o le faa-Samoa lava lea, ioe, ae te iloa sailiga a le tatou polokalame, e fou uma mea ia. Aisea? A foi o tupe o mea fou nei, a avatu le $500 e tuu e le aiga le 250 ae faafoi mai le 200. Aisea? Le va lea. O le va ia teuteu lelei le va lea. Ae a? Ae a oo lava ina saili, ioe, ma mautotoga lau sailiga i le mea lea, ona tatou iloa ai lea lea. O le igoa o le sii, o le sii alofa. A toe faamatala la le upu lea o le alofa, e faamatala e leai ni toe noanoataga, ioe, without string attached. Ioe, pe a tatou agai tatou te o e fai le mea e tau o le alofa. E te iloa, e mafai ona faitauina ai tatou, sole, o le matua fia, o le matua fia Iesu a, o lau tama lea. Ae te iloa, e oo loa ina suamalie ia te oe lou alu e ave se sii i se aiga, a o ao lelei lou aiga. Aua e i ai ituaiga mea, e fai e le matai le sii, ioe, toe faafoi atu, toe faafoi atu, ioe, e maua e ota siusiumata, ia e pei lava e le fiafia lota aiga lea e avatu ua amata ona pei sole, o le a fia lelei tele lava le matai lea e avea le tatou sii. Ia o le a ave uma la mea, o a mea e ave o lea na tofu. E faapena le vaai, aisea? Se leaga o le alofa le mea lea e lautua ai le polokalame a tatou. Aua o lea na ou amata atu i le alofa, ioe, na amata ai a o tatou laiti, tama ma teine talavou. Lea la ua tatou oo mai i le taimi, ioe, o le faiga filifiliga o le tagata, faiga o faaiuga. Leai ma se isi lava o tatou, ioe, e sao mai le mea lea o le sasi o le faaiuga. E once lava e sasi ai le faaiuga a tatou, ua alu ese tatou ma le laina lea, le mea e tau o le alofa. Ua le atoatoa ia i tatou le alofa ina ua, ina ua sese le faaiuga fai. Our decision making is very, very important. Ioe, e taua a tatou, e, po o le a, aisea? A lea o le mea na amata mai e le Atua. E le i aumaia i se fuaiupu e tasi o le Mataio, po se, ioe, a o le tala atoa o le feagaiga fou. Faamatala le, faapefea le tala o le feagaiga fou? E afua mai tala o le Kenese. Na ona agasala o le tagata, then God decided from Genesis, ae faatoa tupu le feagaiga fou. O le decision making a le Atua na amata mai tala o le Kenese. Na ona oo lava i le Kenese e 3 o le taimi o le, o le, o le agasala. Uma le tala muamua o le Kenese, tala lona lua, ae oo mai le lona tolu, ua sui le fati o le pese. O le a le fati o le pese? O le agasala ua aumai. Le uluai agasala a le tagata e afifi mai ai manuia. O a manuia? E fanau o le fafine na te fanaua le gata e tui, ioe, na te tuimomomo le ulu o le gata. Vaai la i le aotelega o le tala na, e aofia atoa i le Tusi Paia. Mai ia le Kenese e tau i tua. O le a le mea na e faamatala mai? It's a decision making. O ai e ana le decision making? Le Atua na faia oe ma faia au. O le decision making a le Atua, ia fai ma tagata. Ia fai ma tagata e ala ia ai, e ala iā Iesu. O le a le faamoemoe? E sau Iesu e faaola oe ma faaola a'u tagata agasala. E se le manaia o lena tala. E se le manaia o lena tala. Ioe, tatou te faamatala ma faamatala ma faamatala. I love you, honey. I love you, babe. I love you, baby. I love you, dear father. My dear mother. O le alofa e faamatala, ioe, i faalogona ma mafaufauga. Ae saili loa i le mea moni e saili ai lau faaiuga fai, o i inā tonu lava le mea e taatia ai le mea e tau o le alofa moni. Ina ua, ina ua sao le faaiuga fai a tatou. O le alofa lava i le manu e falele, falele, falele. Aia uluuluga tasi e o le futia ma le umele, tale tagitau ma le famalele, ae o folau pea i le vaatele, ia soo Samoa ma ni atu, ma ni atunu ese. Velo mai o lou lima e malifa ma avele, tofaina lau pele. O le ata faamavae ne i galo le igoa ai, ou te manatua pea. Ua sisi faavae loto lau fua e tofaina soifua. Au e tafefe le afila ua mumu mai le laetu tamata ue le itu o tane fai mai ua liupupu Faipule o Salafai Soia le fafifi le mu Ae fai ni talosaga I le mala ua tupu Ae aua, aua lava le fatala tu Na ona ou fanoa I le mala wai Samoa Le afi e pogai mai lolo Savai'i o le atoa O mea faatofotofo O auala taona Salamo Samoa loto malo. Fafati mai o galu fao aliao Ua gaolo mafiga. maota o le aau. Faatali timu le nuu sa vavau. Ia magalo mai le salatigilau. Lau afioga e le Kaisaia. Ia ola tamana fafolau. Ia la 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 la. Ia la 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 la. Ia la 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 la. Oi le feleni e sau ia tao se i tautua i le malo. Ia la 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 la. Ia la la la. Ia la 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 la. Ia la la la. Oi le feleni e sau ia tao se i tautua i le malo. O le fana taavili ua oteote mai. Tulai siali ma ua fai mai. Ma ua fai mai. Ia filemu ia toa le tai tali i lagi so tai. Faitalia Peretania O ele kovana. O ele kovana e. Ua e faafiti. Ua e faafiti. E te le iloaina. E te le iloaina. O se fana taavili. O se fana taavili. Ae molimau tamaiti ma le afafine o Kilisi. O oe lava na e faapa o le fana taavili. O lena lava, O lena lava ua tofa. I le malae Mulinuu i Tiafau o le malae o Malo. Ina ia tu o le mata e Samoa e soia le tafa, soia la ia, soia le fetua e lao. A o nai ona fua. A o nai ona fua. Fai ma sootaga. Fai ma sootaga. E alu atu le manogi. E alu atu le manogi. Ae sau le sasala. Ae sau le sasala. O loo tusi lolomi le igoa le lao mosooi soo ai Samoa. Sau ia la ia, tao i le tipaula. Siufoga matagofie o le Tusitala Band, ia, ma le latou faafiafiaga, ioe, nai pesepesega tuai ia, ia e manaia lava i le toe faamanatu mai o latou. A silasila i pesepesega, e amata, amata mai i le upu lea tatou te talanoa nei i ai. E faafogafoga mai le tatou polokalame fasa le vale taunuu i lenei afiafi. So o se taitai o se aiga, so o se matai o se aiga, so o se sao o se aiga potopoto, e faaletonu ana faaiuga fai, e faamatala mai i ina le aiga maleperepe. E faamatala mai e faaiuga fai a le sao o le aiga. Ioe, e sasi loa faaiuga fai a le taitai po o le matai po o le sao o le aiga, o se aiga malepe, se aiga faapena. So o se ekalesia e faaletonu ma faaituau ia faaiuga fai a le faifeau po o le taitai, e faapena foi. Ioe, e so o se atunuu foi e faaletonu ana faaiuga fai, e lagona le pagatia o le atunuu, e oi le atunuu. E oi nuu ma afioaga pe a faaletonu ia decision making a matai o le nuu. Ioe, e le faamatalaina i le mea e tau o le alofa i faalogona ma emotions ma mafaufauga, ioe, ma emotions. Tatou te fiu e faamatala emotions o feelings e faamatala ai alofa ia tatou te tatou te talanoa i ai. E le mafai ona sao seia vagana ua sao le. le faaiuga a le tagata. O i ina lea e mafuli i ai ia le tatou polokalame, e fasa le vale. Ou te talitonu foi, e i ai le taimi, ioe, e fasafasa e au ina sao. Ioe, e i ai le taimi e sao ai. E oo foi i lenei atunuu tele o Amerika, ioe, e i ai taimi e sasi ai faaiuga a ona taitai. A o le mea la ou te fiafia ai i pulega a lenei atunuu, o le vave na toe liliu ma toe vaai faaletonu o lo o faaletonu ai taitaiga. Ea, e fua i luga o faaiuga fai. Tatou silasila ma le totoa i lau Samoa ma lau Samoa, ma le tatou Samoa. O le a le tulaga lea e tulai mai i le taimi nei? Ioe, e upu e faapea e tatou te laulua fesilafai, faasaga mai ma faasaga atu. A o le a le mea o lo o tulai mai? Oti le decision making. Ah. Tatou te tilotilo i ai ma o tatou matamata i ai i fono o upu ma tala e talanoa ai. O le isi vaega e sau i luga e faamatala e o luga lava e sasasasa mai luga, lafoga, ioe, mamafa le sausau o upu e atagia ai le ita, leai ma se alofa o i ai. O le a le alofa? E le o faalogona, e le o, e le o le, e le o tatou emotions, e le o tatou feelings, a o le a? O le itu vaega, o le vaega o le Malo e sao a latou faaiuga. E sasi loa le vaega i a latou faaiuga, pagatia le lautelega o le atunuu. Ioe. Ae vaai si tamai upu lava lea tatou te tatou amata mai ai. Ah, o le alofa. A la O F A. Tele ina tatou faamatala i le faamatala faale-Tusi Paia o le agape, o le alofa faale-Atua. O le fileo, o le alofa, o le alofa atu pei o fesili foi lele a Iesu na fesili ia Peteru, e te alofa ea ia te au, alii Peteru? Ioe, afai o lena, fafaga au mamoe. E te alofa ea ia te au, alii Peteru? Ioe. Afai o lena, tausi i au mamoe. Ah. Pei e faapena le vaai, ioe, i le mea lava ia. A o le vaaiga lautele lea tatou te talanoa atu ai le fasa le vale ae taunuu. O le taimi lava e faaletonu ai a tatou faaiuga fai, po o fea lava le mea tatou te o i ai, o i ina e faamatala ai le mea tau o le alofa. O lona uiga o le a le uiga? O le mea e tau o le alofa, e taoto i totonu, ioe, o au filifiliga ma le alofa, ma le faaiuga fai. O lona uiga, so se faaiuga tatou te faia, o le faaiuga e manuia ai tagata lautele. E le o se faaiuga e manuia ai na o se vaega o ni tagata. E le se faaiuga e manuia ai na o se aiga. E le o se faaiuga e manuia ai na o se nuu po o na o se afioaga. A o se faaiuga e a? O le, o le faaiuga e manuia ai le lautelega o le atunuu atoa. Ioe, a silasila la totoa i ai, e finau lava le HRPP latou ia, i lo latou lava lelei ma lo latou, o taoto i ina le mea e tau o le alofa. Finau mai foi le FAST latou, ioe, pau lona eseesega, leaga o lea e atagia ai le alofa i le a, e le gata o lana manifesto lea ua faataoto o le a faapea ma faapea, a o le mea la e taua a o faafogafoga mai foi taitai o le FAST, ioe, o le decision making ua fai i le taimi nei, o le a? O le a le upu e tatau ona tatou ave i ai? Faataunuu. E le gata ua uma ona faataoto ia le anavatau, a o le mea ia faataunuu. Tamaloa lea na Peresetene atu o le atunuu lenei o Amerika, lea na uma atu nei ia Trump. Pe tasi lena mea na feita i ai le lalolagi, o ana decision making, ioe, ma ana plans na fai mo le atunuu lenei o Amerika. E uma lana 4 tausaga, pau la lea o le Peresetene o tele lava mea, ioe, seivagana ai nai mea laiti pei o le pa foi lea na tuu e e fai le va o Mexico ma tele le au tomumumu. A. Ia, ae pei o lena le faamoemoe foi o lea tamaloa, ia aua ne i toe alu vale tupe a le atunuu nei i le lalolagi, ae se i taumafai muamua Amerika. Ioe. Leaga o le manatu o le tamaloa, ia o le a le aoga e pupu ai i le lalolagi a o lea e faaletonu totonu o Amerika. Ioe. So we have to make America great again. A o saunoaga na e pei e le fiafia i ai le toatele o nisi tagata. Ioe. Ia, ae talia ia Amerika ma le latou filifiliga, ae pei o nai lagona na e aumai ai le taua o le upu lea tatou te talanoa i ai. O le alofa la, e le tatau ona tatou faapumoomoona. Ioe, pei o lea na ou amata atu i le alofa na amata mai ai tatou i le tupulaga talavou, ina ua avea tatou ma tin, ua tatou iloa tautalaiti, ua tatou tilotilo mai le tama, tilotilo atu le teine. Ia, o le pau lava lea o le ituaiga alofa na fausia ai lo tatou olaga a o tatou talavou. Tatou te le tusi le lima i le tama ma le teine i le taimi nei, ae amata mai si mea tatou isi a tatou amio. Ioe, aisea? Se leaga e te le, te, te le i sau lava, ioe, 8 tausaga oso loa 60. Tatou sau ai lava i le 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, fai ane lau teine, fai atu lau taa, ioe, sulu, o i ina pei e amata ai ona atagia. Ae vaai la i le upu lea o le taulaga, a, lea e ala ai ona fai atu le atagia o le upu alofa, le upu Samoa o le taulaga, e matautia. A. O le tagata e sulu mai ia te oe i le fia ola, e te le tuua ai se mea. O mea uma na e tanumia, o mea uma na e teua, e te faamemelo i ai, e te faapolopolo i ai, fai mai le upu a le atunuu, alu e laga i luga, alu e laga, ioe, laga i luga ia oa ia o le atunuu, e ave, e ave. O le faamoemoe o le mea e taulaga i luga, e ave. Ioe. O le a la le mea e faamatala mai ia te oe ma au i le mea lena? Aisea e ala ai ona laga i luga mea e te faamemelo i ai? Aisea e ala ai ona laga i luga? Your decision making. It's my decision making. O lau faaiuga fai. O le a lau faaiuga? Vaai foi lea i le faaiuga. A na sulu mai nei se tagata e sulu mai i se mea e moomia le fesoasoani, ioe, a o lau decision making, talofa e. Ua e tau mai faatoa alu atu nei lava le tomaaga a Siaki ma Simi. Ioe, ia, o le ie lava sa i lalo o le moega, ia, ua faamalie atu. O le a la le faaiuga na ua fai i ina? Le faaiuga e atagia ai le oti, e aiu, e limamau. Mea foi la na ala ai ona o e ave le mea lea o le sii alofa, e o ma le faamoemoe e toe aumai le afa o le tupe, e o ma le faamoemoe e toe aumai le ie tele lea na alu atu ma ia. Ae a pe a alu atu goto uma i o mea ia? E le faigofie, e le faigofie na faamatala. Aisea? Leaga e tatou te faamatala faamatala lava mea nei e au lava ina faapea, se o le fia Iesu ia. O le fia Atua ia. Ioe. Ae vaai la i le taua o le mea lea tatou te talanoa ai, i le mea e tau o le decision making, i le mea e tau o le sao o le faaiuga fai. Ae leai se isi o tatou o sao ai. E oo lava i taitai o Ekalesia, o taitai o Malo, e oti le faaiuga fai. Mea lena e ala ai ona le saonoa se tatou ioe, e alu faapenei mea uma tatou te faia, e oo lava i mea nei o faigamalo, e i ai le taimi e vevesi ai, e i ai le taimi e fai ai riots a lenei atunuu. Aisea? Ina ua faaletonu le decision making. A o le mea sili ona taua, e mafai ona toe aapa e teuteu ma toe fonofono le tagata e moni le alofa ua sasi lana faaiuga. Tasi lena mea, o le admit o le tagata ua sese lana faaiuga fai. Ae le o le mea le tiga na fai atu o la e sese ua oti le mea, ia ae faaulumalo lava, faaulumalo ai lava. Ioe. A lea e vaaia i le taimi nei. Vaaia i totonu o aiga, malepelepe aiga. Ioe, vaai i totonu o ekalesia, malepelepe ekalesia. Vaaia i totonu o atunuu, malepelepe, ioe. Finau faigamalo i mo mea o sailiga o le taitai. Aisea? e iloagofie lava le taitai ua le iloa toe fonofono ana faaiuga ua sese ona fai. Ioe. A fea le mea sau ai le mea tau o le sese ona fai o le faaiuga? Sau le upu lea tatou te talanoa ai. Ioe, sau le upu lea tatou te talanoa ai, o le alofa. Ioe. Afai e te mafai ona e alu e saili pea ma saili pea ma saili pea sau fai se research, go a little bit deeper, ona e talitonu ai lea, e le sese le fasa a le vale lea e fasa atu ai ia te oe i le taimi nei. Ioe. E taua nai vaega faapena, ioe, e tatou te, e lelei lelei lava le mafutaga a mama ma papa, a. Ia la avatu ia le maua aiga e fai ma faataitaiga. E lelei lelei lava sole, na ona tolo, na ona valaau faalua e sosoo loa faalavelave o taita, a. Ia, o le misaga lava lena e tea mai le lunch i le aoauli tau lava i le afiafi, sole la e vevesi lava. Ae vevesi le a? I le mea lea. Ioe. E vevesi le mea o le sosoo mai ona faapea loa lea ma le isi tala, ui, a, na o le tou aiga e iloa fai faalavelave, e na o le tou aiga, lea foi a fai mai foi matou faalavelave, ioe, lea la ua sau ai ma le tama o feau. A, lea la ua sau ai ma le tama o feau i tua o le mea lea. Aisea? So lea e le moni alofa. E le sao le mea lea. Ioe. Sese le faaiuga, sese le decision making a le tagata. Ae vaai la ana sao, ia, ioe, e mafai ona ou faapea atu, ia, lelei mama, ia, fai atu atonu foi e, ioe, e faigofie ai ona malie oe pe a fai mai se faalavelave a le matou aiga i le la vaiaso. Ae ala ona faapea, a, selfish. Ioe, e faapito manatu ma lagona. Ae leai ma se iota o le upu alofa e aliali mai le upu lea, o le a? Selfishness. Leai ma se iota lava o le A la O F A e faamatala. Aisea? O i ina e taoto ai le mea tau o le a? Le alofa faapito. Ioe, e naunau lava ia ma a'u ia lelei na o a'u. A o ai lea e aafia i mea ia? Aua ne i e faapea e le o aafia ai oe. Aua ne i ou faapea ou te le o aafia ai. Tatou uma lava. O tatou uma lava o lo o aafia i mea ia. Aisea? Ia taoto foi la pele. E sosoo loa le valaau mai o Samoa i faalavelave ma faalavelave, tusa la pe le faia sou toalua. Pau lava lea o le tala. So le o le a fai soo, o le a faapea foi alii i ni faletupe, faapea ea ni laau e fua i ni tupe i lenei atunuu. Tou te le iloa mai le usu i le taeao, usu i le afiafi, usu i le... A, o faamatalaga ia. Aisea? E taua le decision making. E taua a tatou faaiuga fai. E le fuaina la i o tatou lagona ma emotions, ae fua i le a? Leaga o le decision making na te taaofaia emotions, o feelings, o mea uma lava, ona aafia e faailoa i ina le mea e tau o le a? O le agape, o le alofa faale-Atua e onosaia mea uma. Ioe, e ese le taua. Taua ia o nai mea ia mo oe ma a'u ma tatou uma. Ioe, a oo ina tatou le lagona le sao o tatou faaiuga fai, e afaina tagata uma. A oo ina afa, ina, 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 le, ina, ina le tonu ma le sao o tatou faaiuga fai, e afaina le aiga potopoto, e afaina le nuclear family, e afaina le ekalesia, pe afai lava tatou te faatalale i a tatou faaiuga. Ma tatou. E malie le loto pe a e talatalanoa levu mai. Uiga nau le fautua e tautala foi ma le fuafua. Ai leo le oso i luga sue lou faamaualuga ta te le tutusa. O a'u o le matai ia e ava ma e faalogo mai. Se uiga na le tina alofa. Ioe, manaia foi upu o lea pese. Ioe, na o pese matagofie. Ae faafofoga foi la i upu o lea pese. E atagia ai lava le upu lea tatou te talanoa i ai. A, ia, e taua. O le vaega mulimuli o le session i lenei afiafi, ia, e le mafai ona tatou ese, ioe, ma mea o lo o vavao ai le tatou atunuu, Samoa, ioe, faiga filifiliga. Lea ua tapena Samoa i le faiga filifiliga o le tausaga fou, o le a? Faiga palota. Tasi lea vaega taua tatou te vaaia ai le upu lea tatou te talanoa ai. Silasila foi lea i ai, e faigata ona o tatou iloa le upu lea alofa i mea nei o faiga palota. Ioe, e faigata ona o tatou vaaiga i nei mea o faiga polokiki. Ioe, i le finau o tama ia i luga i le sailiga o le, o le, o le, o le malosiaga. Ioe, ae olopala ai tagatanuu. O le finauga ma faiga filifiliga lea e la agai atu ai le tatou atunuu i le masina Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila. Ioe, uma o Aperila pe afai sao au faasao mai pe a faapea e sese ia lau tala. Lea la ua tatou vaavaai i le mea e tau o le faiga filifiliga a le tagata. Your, our individual decision making. Samoa, o i tonu lava la lea e ala ai ona ou talanoa atu mai le amataga i le upu lea tau o le A, la O, F, A. Vaai lea la tatou agai i faiga filifiliga. O le a le mea e faamatala atu ia te oe ma au? E moomia le a? E moomia le $50? E moomia se taavale fou? E moomia se $40 e fai ai lau ikisi? Ia, o i tonu mea na na ala ai ona amata mai faapea lau talanoa i le upu lea o le alofa. Ioe. Na ou amata mai le tama ma le teine le mafutaga faaleuo. Ioe. Ou te alofa ia te oe. Ioe. I love you. Ioe. I love with all my heart. Ia upu, upu masani ai, tau te fiu lava, tau te fiu o ese ma nei upu, a o upu ia e pei e masani. Lea la ua tatou oo mai ina ua, ioe, valuvalu ma valuvalu pea le upu alofa, e faamatala ai Samoa le mea lea e agai i ai tatou. O le a? O le faaiuga fai a le tagata. Lea la ua tatou ese ma le community, lea la tatou oo i le mea o le alofa o le tagata taitoatasi. O lea e vevesi le tatou faigamalo i lana faiga palota, ioe, i le tausaga fou. O a ni faaiuga o tonu ona fai i lau silasila pe a faapea o oe o le tagata aveese le faaituau, ae tatou totoa le tilotilo, totoa le silasila, o a mea ia ua matagofie ai lo tatou atunuu o Samoa. O a mea ua feilafi ma manaia i le vaai, ioe, ma le oo atu ua siitia Samoa i lona tulaga. O le a lau vaai? O sao faaiuga fai? O sao le faaiuga fai a le tatou atunuu ina ia maua ni fale tetele, maua ni fale maualuluga, felelei ni vaalele, fai ni uafu, fai ni faaopoopo nisi malae vaalele. Ioe. O le a lau silasila tagai i ai? O sao decision making lea a tatou? O sao a tatou faaiuga fai ia? O lea ou te fesili, ou te le o avatua se tali. E aumai la e oe le tali o tatou mea ia. Ioe. O le a lau silasila? Faatalofa atu Ana Kose, ioe, hallelujah to that too, ia. Moni lou finagalo, manaia lou aumaia o le faamaoni ma le moni, ioe, o manatu alofa, ioe. Fai mai le upu, aua e te faifai i le isi uso a tagata, ae muamua tilotilo oe i au mea e te faia. O le alofa e tanumia ai manatu le tonu ma faafitauli i le isi uso a tagata. E oo uma lava iā tatou lagona faapena, ae le lelei lau faaiuga o i ina e toe soloia ese ai le alofa i lou loto. Ae tatalo muamua ma finau e toe tuu Iesu i lou loto ona lelei ai lea o au faaiuga. Faafetai lava. Ia. So lea la e te au Ana i le tatou, ia faafetai tele. Malo faafetai Ana le feiloai mai. Ia, Ia, malo, faafetai JK, ia, lelei. O Hana Matautia, ioe, manaia fautuaga a le pese. Malo, malo. Ia, ma le toatele o i tatou, Pearl, Fia, ia, faaea a'u, fai mai e elo a o le uelo. Ia. Ia ma le toatele o i tatou Vitao Toalima, faatalofa i lau susuga i le Faatonu, e manaia le faalogologo atu i le faalauteleina o le manatu i lenei afiafi. O lo o tutupu pea le tulaga lea i o tatou tagata. E ala foi ona le maua se alofa i le va lea, o tatou aiga lava i Upolu po o i inei foi, ae tiga lava o se faalavelave faigofie e mafai lava ona soalaupule i aiga i Samoa, ae fai mai lava se i vili le vaega le la. Ia ae sao a, e sao lelei lava. Ia ua pei ua fai ma mea masani, a, masani ai, ia ma le, ma le upu foi lele, sole, amuia lau tama la i o, amuia si vaega la i o. Ia ae le iloa mai le mea nei, a, ia, malo, faafetai. O Hana Matutia, I love you Tala Bailey with all my heart. Ia, ia, falou alofa ia. Ioe, na, manaia. Leota Matalena, ia, faafetai Leota, ia, malo foi le feiloai mai. Bill, I think lea e sao lau decision ua fai. Ia, lena. Fia, o la e sao faaiuga na amata ai le development o Samoa, a o nisi faaiuga e violate ai le human right o le tagata Samoa, ia tatau ona toe tilotilo i ai. Ia, o le taua lena o le tatou polokalame. Afai na ou fai atu e sau loa le tagata i le tatou polokalame faapea o ia e leai se sasi, o i ina la le tele le afaina. A lea ou te alu atu o le as a collective thought lea ou te talanoa atu ai, e aofia uma ai lava tatou. Leai ma se isi o tatou e sao, e sao mai le mea lea o le sasi. Aisea? E, sasi, e le sasi loa le tagata, a e se o le agelu la ia tatou. Ioe. Pei o le mea lena o lea e taumafai ai ia, ia, ia talatala teisi le mafaufau e faamatala, aua aua e sau loa le tagata i finau mai o au e faapea ma faapea ma faapea, o au e faapea ma faapea, ia na iloa atu ai loa le i ina le vaavaa o le ituaiga tagata lena. Ioe, e taua pei foi la o le mea lea e taumafai atu ai le tatou polokalame. O le mea lea na ala ai ona ou talanoa atu i le tupulaga talavou tama ma teine, leai lava ma se isi o tatou na sau lava 18 loa, 10 tausaga oso sao lava 50. E le i i ai se isi, ioe, e le na, e le i faapea na sau se isi misi mai le, i le, i le, i le, tatou ui uma mai lava i le teenager, tatou ui uma mai i ina, leai foi se isi o tatou e le i faia lena mea, ioe, mo le ola tautalaitiiti. Leai ma se isi o tatou e sao mai i lena mea, ioe, mo le ola faateteine. Aisea? So le o le natura o le galuega fuafua. A sau la le tagata fai mai e le i, e le i oo i ai na, e le se tagata ola la, e le se tagata soifua la le tagata lena, e ese le paneta e na soifua mai ai. Ae vaai le taua lena o le tatou polokalame. Tatou ui faatasi uma mai lava i mea ia. Ioe, tatou tautalaiti uma mai lava, tatou, a o le mea o lo o taumafai e develop, faapefea ona develop mai le upu alofa mai lagona ma emotions e agai mai ina ia fai ma mea e laualuga i ai lau decision making. Vaai la i se tele, ioe, o le pai mai o le vaega lena. Alu e fai sau research, ioe, fai, faitau tusi ma e, na e talitonu ai lea i le mea lea ou te talanoa, e le o se mea e tupu mai sou mafaufau, sa ou galue i ai. Sa ou galue i ai, ioe, ma, ua mausalu, ma ua mausali i lou mafaufau. Tasi pau mea mulimuli lea na ou agai i ai i faamautu le mea lea, ioe, o le Tusi Paia. Ioe, a la lea ua ou faamatala atu le Tusi Paia. Ioe, i le decision making a le Atua, amata mai le Kenese e le i faatoa tupu i le Feagaiga Fou. Na fafatu mai lava i le Kenese, tala o le Kenese, seia oo lava ina fanau mai le tama. Le tama lea na valoia i le Kenese 3, e fanau mai le tama, ioe, na te tuimomomo le gata, le ulu o le gata. O i ina la, o le a le mea e tau mai? Ni emotions na e tau mai i ina e tatou. Ni feelings na e tau mai i totonu. Yes, e i ai uma lava mea na i totonu. Ae afifi e le tama lea. O le a le tama? decision making. E afifi a tatou faaiuga fai. Samoa le atunuu pele. Tatou uma e aafia i le mea o le sasi o le faaiuga. A o le uiga la lea o le fesoasoani, ioe, a le fasa le vale ae taunuu, ina ia toe tagai ane i le faaiuga fai a le tagata. Toe tilotilo ane i a tatou faaiuga fai. Leai se isi o tatou e sao mai ai, tatou te faaletonu uma lava, a o le a le mea e tatau ona toe fai? Toe tatai le silasila ma le tagai e oo lava ia Samoa. Ae vaai la, le maualuluga ma le manaia o fale, saili se vaalele, manaia le mafaufauga, manaia le faalogona. A o le decision making, o ai e totogia aitalafu ia? O ai e afaina i mea e avatu e atunuu kominisi e le faamafolafolaina le aofaiga o tupe e toe totogi mai ia Saina mo se taimi? Ioe. O ai e afaina i ina? E taua le decision making. A o e faafogafoga mai Samoa, a o tapena le tatou atunuu i lana faiga filifiliga, o lau ekisi, e taoto ai i ina lau, lau decision making. Afai lava o lau decision making ina ia manumalo lou uncle, afai lava o lau decision making ia manumalo lou auntie na e run, afai lava o lau decision making ina ia malo lau uo ma le tagata o le tou aiga, so be it. Fai le mea ua e faalogona i ou tino ma lou mafaufau, o lau faaiuga sao lena. Ae afai foi o lau faaiuga e te alu ese ma lou uncle, ae te, e, e, e te le vaai ai i le pu moomoo o tatou aiga, ae vaai lautele ai le vaai i le manuia o le atunuu atoa, taoto ai i ina le mea e tau o le decision making. Mea la na tau o le right or the true decision making. Aisea? Ina ua le pu moomoo le vaai, vaai atu faapea, ah, le pu moomoo le vaai, ae a? E lautele ina ia manuia le lautelega o tagata uma. E faaiu atu faapena le tatou polokalame, ioe, o le fasa o le vale ae taunuu. E le faafiapoto, ioe, ae taua e tatou te tilotilo uma i ai, ina ia mafai ona faatinoina. Na ou amata mai ai i le mea e tau o le alofa feagai o le isi tagata ma le isi tagata, o le tama ma le teine, lea ua tatou oo i le feagai, ioe, o vaega tetele o le atunuu, va feagai o atunuu, ekalesia o nuu ma afioaga, e na e faauma i ai le tatou polokalame, o le a lea mea tau o le alofa? Ioe, o lau faaiuga ua tonu ona fai. Lelei la le tatou tapena i le faiga, faiga filifiliga Samoa, ia tonu ona faia o lau faaiuga fai. Afai lava o lau faaiuga fai e manuia ai le atunuu, manaia. Ae afai o lau faaiuga fai e manuia ai na o lou aiga ma tagata e te tau i ai, e manaia pe faale-manaia. A, taua a tatou faaiuga fai Samoa. Faauma atu faapena lau polokalame Puava Alefosio, leitio foi matua i la aso, o lau faaiuga e te manuia ai, o lau faaiuga foi e te pologa ai. Moni, a, se sao na tala a, Anakose, Tuilaepa, a tatou o i le faatauaina o le upu lea alofa, ona tatou tilotilo lea i le sa, a, le savali a, ua oo i ai le lalolagi. Ua vavao le lalolagi i le faamai ua afaina ai, o le Koviti-19. Ua leva ona safa ai le lalolagi i lenei faamai, ae o tatou tagata kerisiano, o le tatalo i le Atua i Lona alofa iā i tatou ina ia faautiitia ai le faamai. O le isi uiga o le alofa, o mea o lo o tutupu mai o le soifuaga. Ona tatou toe mafaufau loa lea i le tatou tutupu mai i Samoa. O le alofa o le va o le tama ma le teine e maofa foi feelings, ioe, o le faatafai po o le fia fai uo. E amata ai i ina ona tatou fai upu momosi ma upu e lagona ai le alofa o le isi i le isi. O au ia faapea ailoga e fai saka uō, ia, sorry, ae le iloa, ioe, o le mea malosi ia, ia, ioe, manaia, manaia le mataupu. Faafetai tele, Ana, malo faafetai. Pearl Campy, great topic today. Thank you, good night. Ia faafetai, malo le faasoa mai, Araisa Faia. Tatou te le manaomia nisi malae vaalele, ioe ma nisi uafu, a ia faaleleia totonu o nuu ma alaalafaga. Faafetai tele Araisa. O lau la lea faaiuga fai, e le toe manaomia nisi mea a ia faaleleia. Faafetai, ia pei o le uiga lena o le tatou polokalame. Vitau Toalima, a na faamaoni le alofa o taitai o le atunuu iā Samoa i Sisifo, e le safa ona tagata lautele. Silasila i le taimi o le tamā lenei o, i le, o le taimi lenei o Tofi, o Tofilau, o le taitai e ese le alofa, e le i ausia e le tootooalii ia Tofilau ni aoga maualuluga, ae sa Palemia ia Samoa, ae sa ia taitai le faigamalo a Samoa, ae leai ma ni aitalafu tetele faapea, ae o lona loto alofa na pale ai Samoa i le lalolagi ma manuia ai Samoa i lana taitaiga. Samoa palota sole, e sau ai lava ma lena, a, ia lelei, faafetai. Seu fanafana vavau, matagofie le faasoa o se faamanatu foi mo le soifua ma le ola a o tagata e aafia o tagata uma lava e oo i tupulaga e le i fanau mai se i tulou le faafofoga a le atunuu. Ia, lena seu fanafana. E faaletonu loa le decision making a tatou i le taimi nei, o le mea e aafia, e aafia uma ai lava le atunuu, even the unborn generation. Ioe, pe afai pe afai e sasi le faaiuga fai, ioe, a taitai o le tatou atunuu. Ia, ae ou te talitonu lava ia, o le Atua, o le Atua e na te toe faatonutonu folau lou sa ia ma sou vaa a o tatou folau i lenei vaitau o le ola. Nofo pea matagi na ua e alu Ua le mafai na e nofo mai se ou fai atu Tele upu ma tala ua e taliaina Ua solo ai le lofa le mafutaga a oe ma ita O e iloa mai ea Ua loga le mafaufau Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a Tina ua vaivai Ua loga le fia vaai Te le manogi se mea e ai. Faasolo pea manatu i le mafutaga I lata ua feagaiga le alofa ua le gagana Te le lava pologa i lou alofa Fia mapu i le tuinanau ua sili lea i lou le ola Ah, o e iloa mai ea Pologa le mafaufau Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a Tina ua vaivai Pologa le fia vaai Te le manogi se mea e ai Ah, o e iloa mai ea. When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else. He trade the world for good things found. And if she's bad, he can't see it. She can't do no wrong. Turn his back on his best friend if he puts her down. When a man loves a woman, spend his very last dime trying to hold on to what he needs. He'd give up all of his comfort and sleep out in the rain. If that's the way it ought to be. When this man loves a woman, I give you everything I got. Trying to hold on to your precious life. Baby, baby, please don't treat me bad. When a man loves a woman deep down in his soul, she can bring him such misery. And if she's playing him for a fool, he's the last one to know. His loving eyes can never see. When this man loves a woman, I'd give you everything I've got. Trying to hold on to your precious life. Baby, baby, please don't treat me bad. Whoa, baby, no, no, yeah. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomo Vela mai loa o le tama se faalaiti Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ma, ka ke koe manatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le, ia aemaise lava le tama le, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le Oi, palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea i Auripa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Auripa's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 521 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rupio's Junior Market. Ioe, o le tautua lena ma le auaunaga ia a le Al Rubio's China Market ia e pei ona outou faafogafoga mai ai. E le gata lana tautua i le mea tausami Samoa, tausami vela, maua ai foi so o se ituaiga ioe tagatalo, o fai, ia ma so o se ituaiga meaai tausami vela a le tatou atunuu e amata atu i le Aso Tofi, ioe taeao, Aso Lulu nei taeao, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, ia ma le Aso Gafua. Na o le Aso Lua la ma le Aso Lulu e le tele maua ai ia se taumafa ua faavelaina a le tatou atunuu. A o le taumafa Mexico lava ia, 7 aso le vaiaso, ioe, e manaia lou pio ane i le itu taumatau pe a e ulufale i ai, ia o i ina e maua ai o le taco, o le burrito, o le supo faa-Mexico. Ioe, manaia foi nei tausami e sia foi atunuu, leitio atino laiti tagata, a, māmā le tausami, māmā le taumafa. Ia a alu alu foi tatou ua eeva le fasipovi masima ua tau eeva le tausami i meaai ioe mamafa a le tatou atunuu, ia pio ane i le itu taumatau, taumafa sau supo, a, taumafa sau burrito, sau taco, po o le a lava le galo ia te au isi igoa o meaai faa-Mexico, ia ae lelei mo le suiga o le taumafa faaitiitia foi, ioe, le suka ma le, ma le, ma le toto maualuga a tatou, ia se i tau fai, fai ma, ioe, fai, fai sina koma, ioe, o le meaai a le tatou atunuu once a week, ia o le mea sili lena ma manaia, ia po o le, ioe, faalua i le masina, ua lava lena ma totoe. O lea la ou te fai atu, uma le vaiaso lenei na tea nei, talo mai lava le Aso Gafua e tau i le aso, ioe. Ia, e pe manaia le fai ma amata atu i inei, ioe, ae le na o le avatu, ia ae silimusa ia tatou le fiafia e tausami i le fasipovi masima ma le, a. Ia, nai faaaliga faapisinisi lena, ia, pei na tapenaina mai e le tatou auaunaga lena a le El Rubio's Junior Market, ia e maua ai foi le itu o le vaega o le bakery, na e maua uma ai lava o le pai, o le keke puaa, ia o mea uma faapena, maua uma i le tautua. O lo o i ai foi la ma le tautua ma le auaunaga a le vaega foi lea, e le o le Western Union, o le money transfer ua vaega ua taua o le, le RIAS, o le RIAS na i ai le latou ofisa i Salelologa, ia ma Saleufi i, i, i Tumua, o i ina o lo o i ai ofisa tutotonu o le vaega lea, ia, a lafo sau tupe faailoa i le tou aiga i Samoa, ia, o, o ofisa na e aga pe a faapea e te le alu i le Western Union, ia, o lo o i ai foi totonu o le tautua ma le auaunaga, ia, a le Al Rubios, ia, le vaega lea e tau o le RIAS Money Transfer. Ioe, tatou na e fiafia e lafo le tupe i Samoa, malo, faafetai, ioe, e tautuana tatou ia i fafo, aua le faavaivaia i tatou le mea, ioe, o lea foi e ou te alu atu loa foi ia ou, ioe, faapelepele mama, ia se i taumafai nai faalavelave o lo o manaomia mai i Samoa. Ioe. E faapena uiga o le tatou polokalame, ioe, e agai i ina faatau sau mea tausami, o lo o i ai ma le, o le RIAS money transfer, lafo ai sau tupe i Samoa po o Tutuila, po o Upolu, po o Savaii, po o Niu Sila po o Ausetalia, ia lena o lo o i ai le vaega na i totonu e taamilo e lafo ai sau tupe fesoasoani ai i lo tatou atunuu i Samoa. Ia, o le tautua lena ma le auaunaga a lea foi o le alii Mexico, ia, ma si ona faletua Samoa, o le tamaitai mai le afioaga o Palauli Mafega, ia, lea la ua i ai le, le la auaunaga lena a le El Rubio's Junior Market i le aai o Long Beach e pei ona faailoa atu. Ia, e manatu e le o toe umi se taimi o lau polokalame mo oe, Samoa, ae pei o le mataupu lava o lea na tulituli matagau, ioe, e le tatou polokalame, o le upu o le a lea mea ta'u o le alofa. Ioe, na amata atu lava le alofa sau loa ma mea, emotions, o feelings, o lagona. Ia, pei o lea na taumafai le tatou polokalame, ioe, se i tau vaili laitiiti po o le a lea upu. Ioe, taoto ia le Tusi Paia, o la e tatou te ioe, malamalama lelei le Tusi Paia, o le a le ituaiga alofa, ioe, o le alofa o le tagata i le tagata, o le alofa o le Atua, ioe, i le lautelega. Ae o lea na alu atu le tatou polokalame i le sailiga, ioe, faa le vaavaai i ai mai i itu uma, ioe, o lou soifuaga ma lou ola, ia, lea la na tatou omai ai i le upu lea na tatou faaaogaina, o lau decision making, o lau faaiuga fai, ioe, e taoto i ina le mea e tau o le A-L-O-F-A. Ioe, tatou te fiu e faamatala i tatou faalogona ma o tatou mafaufauga, ae oti loa tatou faaiuga fai, e faamatala mai e tatou faaiuga fai, ioe, le mea e tau o le alofa. O i ina e taoto ai le alofa, le mea e tau o le alofa. Leaga e leai lava se isi mea, o le Tusi Paia lava na faamatala ia tatou. Faamatala faafefea? Ia lea foi la ou toe fai atu. O le decision making a le Atua, oe, na ona pau lava o le uluai tagata, fai ai i ina ma le decision making a le Atua. O le a lana faaiuga na fai? Ia avea o ia e liutino tagata. Ia fai le Atua e alu ifo mai luga. O le upu na e i ai o le alu ifo. Ah, manaia ia. Fai mai ua tuua lona nofoalii mamalu ae alu ifo. O le a le uiga o lea mea? O lana faaiuga na fai. Ioe, o le a le faaiuga a lo tatou Matai? E alu ifo seia laveai oe ma au. Na, faamaoniga lena le mea tau o le alofa. Tatou te fiu e faamatala i o tatou faalogona ma o tatou mafaufauga, ma o, ae a tatou vaai i le lautelega, ioe, amata mai le Kenese tau i le faaiuga o le Tusi Paia, faamatala ai le decision making a lo tatou Atua. Faauma atu faapena le tatou polokalame Samoa, le atunuu pele, a o tapena, tapena le tatou atunuu i le i faiga filifiliga, o i ina e taoto ai le alofa o lau faaiuga fai. Ioe, tuu lau ekisi i lau faaiuga, ia tonu lau faaiuga i le mea e manuia ai le lautelega o tagata uma, ae le na o se vaega o ni tagata. Ioe, aua ne i vaavaai i le feilafi ma le mau mea o lo o tulai mai, ae tatou te vaavaai i le afaina, ioe, o Samoa i le lumanai pe a feoti atu i latou o lo o tulai mai i le taimi nei, a o ai e i ai ni a tatou faletupe e totogi ai le one point something billions. O i ina la Samoa e taoto i ai le tonu ma le atamai ma le moni ma le mea tau o le alofa e atagia i le a? E atagia i le tama lea. O ai? O lau faaiuga ua tonu ona fai. E sasi loa tatou faaiuga, e malaia ai foi tatou i ina. A o tatou faaiuga fai mo le atunuu, lautelega o le atunuu, e fuafua i, ioe, i lau individual vote. Ia, e faaiu atu faapena le tatou polokalame Samoa. Ia, ou te manatu foi, ia, o lea ua agai le tatou polokalame ina faaiuiu ma tatou agai mai i siui o le tatou polokalame ona ou faapea ai lea Samoa e le atunuu pele, ia, se taimi o le a ou tuua le tatou nofoa nei, ia, ma faauma atu ai le tatou polokalame ma le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i lenei lava aso. E momoli atu foi le agaga faafetai i le susuga i le faifeau fomai, susuga i le faafeagaiga fomai ia Miss Pauena Tagaloa, ia sa feagai ma le tatou polokalame ia outou manuia i ni nai itula ua mavae atu, ia ae mo lenei lava itula ma lenei taimi, ia ou te faapea atu Samoa, a o fea o faaletonu ai se gagana, ua le tautamalii ai ma le taulaulu i sa outou faafofogaaga ia i ni lafoga ua maualuga, ioe, ma ua sipa ai le lamaga i lau faafofoga mai, ia faamagalo le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. I sou lava vaivai toatasi e ono afaina ai le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou, ioe, i le faaletonu o le tagata e toatasi. Ia, ona faapea lea o so matou leo, ioe, o upu lava a le atunuu, e poto lava le tautai, ae le atoa i'a o lona vaa ona faapea lea, tatou toe feiloai sau malama, tatou toe mafuta, tumau pea le agalelei faasoa o lo tatou Matai Sili i lou soifua ma le ola. Mo le taimi nei, matou te faatofa soifua atu Samoa. Lo'u sei e lo'u pale auroe le maataua sa faliloe o le upu ua tonu i lo'u lotoi o le uo e le galo Sauia, sauia lou fiafia e o oe o lau aumea mamae o le faamoemoe e le umai seiloga ua mate lau la me pae. Malo Raisa. Ia, e sao lelei oe a. Tau kalaitiki ka maiki o le puataunofo. Fai mai a sau upu sei o faalogo atu se upu alofa ia te au ina ne i fai afua le amio maulalo me i avea i ta mau mea taalo. Ave lou ola ia aoga, Le Alii e auveau. Ave o aso ua totoe, E via ai lau afio, O lou alofa ua naunau, E auauna atu ia te oe, Ia e talia au atoa, Ia fai mo oe e faavavau.